Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai ’ndi keu zie 26 kum 2022 dam mai hechu gu Zeme News ma nsa, Zeme kuane i ne haimena hangge pau gai dai ra de lei. Zai ma nsa pau gai makbe suage haimena je video like benai share tew gai ra hangge kiam gai de lei. Indiaram Rajasthan Pratapgarh Alwar District ge ’nzenai ’ndi keu hezie 25 kum 2022 tingmuî ’nchat deset hige hezau sak ze kameneube kau bike tei lu ze gari accident tewbe Rajasthan ge Vinayak English Medium School gu anui Zeme teacherme ramme Laisongpeu azang Nawa Kome zai Chudining Rampeu azang Paulunging zai penui gu school gu directorme ramme ne penui picnic tat lu wang dai dege ’mpuîki ge chi bike accident tew laleu ze penui ne nga gai ze reheuki nguawang chang gai de lei ze kacheu lei. Zai sam peichi gaibe peu Paulunging neume ne sa ze penui bau penui gu school gu director zai Laisongpeu zai pa ga leina chipaupeu bike accident tewpeu ze pa keringbe je sau gai de ra hangge nnum gai de lei ze kacheu lei. Pa bike gene accident tew ze hereu desang ze bam di de lei ze sa lei. Anui haimena chi ra hangge Laisongpeu Nawa Kome benai Paulunging neume kacheube peu ze Rajasthan ge Vinayak English Medium School ge teacher tew ze bam kau de lei. Zai anui haimena chi ra hangge tatkaibe bam sangne ge zai anui bambe bam sangne ge lungka hereume zai tewdaulangme je anui haimena kibau kat leibe chi lu ze nga gai ze bam ra lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Zai chuna hî sing ge i bambe bam zai aram ge tingruibe ziegene ma nsa paube ge nangnui seuwang chang lakbe zai seusiabe ’nchui du misongga ze bam leu gu de lei. Acheu leu du haimena ne lun gai zai haimena ne ’ngkingtut kai ra hangge kiam gai de lei. Zai Indiaram gu Supreme Court of India ne guideline kechibe kaidaibe chai sui ze Assam gu Assistant Commissioner of Transport Department and DTO RL Gautam Das ne sa ze Assam Guwahati ge school bus ’nsangne ge CCTV camera benai GPS gu tracker ze kaikam gai gu de lei ze kacheu lei. Zai CCTV camera benai GPS tracker kacheube chime ne gekie ze misongga ze la lau de lei acheu leu du chî makme hangge rang gai de ra de lei. CCTV camera kacheube ze â bus lungge ’ndaikau tew mei zai ’ngkau wangchang mei kacheube pie ra hangge CCTV camera ze kai ra kau de lei. Zai GPS tracker kacheube ze â bus ’ndailia ’ndailia tat kai mei kacheube ze pie ra hangge zai track tew rabe hanggene GPS tracker ze kai ra kau de lei. Zai Indiaram gu Supreme Court ne kautewbe ne aipaube guideline kai mei kacheube anui haimena chi gai ra hangge school bus ge CCTV camera benai GPS tracker kai rabe ze â Indiaram ge leisiname ramme je tew kakeleube, leisiname ramme je tui lu ze rangkâng kakedungbe zai airunne mak ze leisiname ramme je nîm lu ze penui puipeu dagene rangkâng kakedungbe zai leisiname ramme je nîm lu ze hela hela country ramme zotobe ramme case gekie ze pat tibe ziegene aize GPS tracker benai CCTV camera ze kai ra kau de lei kacheube ze anui haimena chi ra de lei. Zai Manipur ge Kanto Sabal Imphal West District ge United National Liberation Front, UNLF hênamkiangna mina hangkat ze Assam Rifle menai Manipur gu policeme ramme ne joint operation tewbe gene mina hangkat ze nîm de lei ze kacheu lei. Zai Assam Guwahati ge Guwahati gu policeme ramme the capital city of Assam ge ban tewnibe tew ze kamneube kero drugs yaba tablet kacheube pemi crore 20 mi riabe nîmpat de lei ze kacheu lei. Zai penui ne nîmpatbe ge yaba tablet hereu chipum tew ze kamneube chi lak kat ria nîmpat de lei ze kacheu lei. Zai Guwahati policeme ramme ne frisking vehicle check-up bam ge National Highway 37 guchuk gene nîmpat de lei ze kacheu lei. Zai chige tew ze kamneube kero yaba tablet hereu chipum zuabe ge kahelakbe kau Manipur kau mina hangna, mina hangkat ka police constable zai mina hangkat ka public kau ze Guwahati gu police kau ne nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai policeme ne penai zi ranggaibe tak ge mina hangkat zi â Letmin Singh Haokip lei ze kacheu lei. Zai mina hangkat zi â Taukuging Haokip lei ze sa lei. Zai Letmin Singh Haokip kacheube peu â Manipur Police Department Constable kau lei ze sa lei. Zai Guwahati gu policeme ramme ne penai ze nîm lu ze penai ze samramme neu gai dege penui bau ze aipaube tew ze kamneube kero yaba tablet kacheube ze Manipur gene Bengaluru Guwahati gene teitat ra kakau lei ze sa lei. Zai Nagaland Southern ge Angami Youth Organizationme ne National Highway 2 Nagaland benai Manipur tat kahelakbe National Highway gari mpuiki kedibe ze teleu zai repair tew wang dai gu lei ze kacheu lei. Zai Nagame hezat Angami Youth Organizationme ne National Highway 2 kacheube gari mpuiki teleu zai repair tew wang dai rabe ze Pisama kelo gene Biswama kelo ze teleu chang ra kau lei ze sa lei. Zai Slovakiame ne Ukraineme hangge donation zai penui kangabe tew ze hereinei limbung Soviet era MiG warplane kacheube ze pei gai gu lei ze samhat kai de lei. Zai Slovakia gu Defence Minister Jaroslav Nad kacheube peu ne sa ze kepaîkeu ze loi gai makbe suage Ukraineme hangge hereinei limbung 11 MiG-29 jet fighter kacheube ze pei gai gu lei ze kacheu lei. Zai tingtie ge du herei chu raibe ting ge Slovakia countryme ramme ne Ukraineme hangge penui kangabe tew ze Soviet era S-300 air defence du pei gai zai military chipaîme gu helicopter du pei gai zai Grad multiple rocket launcher rocket du chang kat suakie pei gai zai airunne mak ze penui gu howitzer du Ukraineme hangge zua gai lei ze sa lei. Zai Indiame ne India benai China gu border taige gari mpuiki bambe ze tingkum mengeu lung gene gari mpuiki kateleube gene rangkâng tei tatew nibe ze pelane crore chang kereu mengeu ze haî medai ze riaksena sena tei tatew ni de lei ze kacheu lei. Zai Ministry of Health and Family Welfareme ne mâ nsa pau gaibe chai sui ze nzenai ndikeu zie ngkai mengeu kum changna ze ngkai kena hema mai ge Indiaram ge COVID-19 case kechibe positive test tewpat kakedaibe ze chang kereu seruk ze mina haî teset ze riakseruk ze serukme je test tewpat kakedai de lei ze kacheu lei. Zai chuna Indiaram ge COVID-19 herarit gene nra ze bamme lak ge ze chang rengeu ze haî teset ze riaksena ze sename nra ze lamui lei ze kacheu lei. Zai nzenai 24 hours lung gene COVID-19 herarit gene i dai dibe chang kereu teset ze haî kat ze hang hedai seme i dai di de lei ze kacheu lei. Zai COVID-19 herarit gene Indiaram ge nzenai 24 hours lung gene chai dibe mina hang hedai katme chai di de lei ze kacheu lei. Zai USAme ne Ukraineme hangge mortar bomb puakpepe gimi peibe ze Ukraineme ne tei lu ze Russiame gu military targetme tew kansia de lei ze kacheu lei. Zai Ukraineme ne aize USAme ne penui hangge mortar bomb gimi kedibe peibe tei tatew lu ze Ukraineme ne Russiame gu tank ramme zai herei gari ramme zai ziemmena ramme du tewchat de lei ze kacheu lei. Постріл! Миномет! Aigene namai ndikeu hezie ngkai seruk kum changna ze ngkai kena dam mai hechu gu Zeme News ma nsa loi gai de lei. Pie gai nime zai ngging gai nime leine je tuâ de lei.